tambang waktu tahun baru kemarin tuh. Ya, terusnya gitu deh. Lu kira Kan fans fans gitu? saya banyak juga. Terus gimana? Pas waktu di warung Pok Gambreng, dia ngikutin terus gitu? Iya. Terus dia pas lagi I nyampe di warung Pok Gambreng langsung dijegat, Bang. Wah, main galasin. Malah dicegat, Bang, gitu. I kayak gini. Terus dia ngomong gini. Gimana? Umi anakku. Abi punya sama Bagus selalu pilih kasih. Ih, siapa yang bilang anak pungut? Hah? Dengar-dengar aja ya? Iya. Duh, jangan gitu deh ya. Dengar-dengar gosip, terus pusing-pusing gitu. Aduh, kayak si Umi aja nih. Ringsung, tau nggak? Pok, anak pungut itu apa sih, Pok? Pusing, ringsung, ah. Tuh si Umi tuh. Apa? Kenapa? Pok, anak pungut itu apa sih, Pok? Anak nemu di jalan. Ih, bukan. Anak pungut bukan anak mungut di jalan. Anak mungut di mana? Di tong. Ah. Bukan. Kak Becky bercanda. Itu anak pungut tuh sama aja sama anak angkat. Gitu. Anak boleh ngangkat. Gitu. Tapi sayangnya sama aja kayak anak bener. Gitu. Tapi Nya selalu pilih kasih sih, Babe. Jadi sedih. Ah, maksudnya babenya pilih kasih yang bener ah. Waktu itu pernah ada Gaya dibeliin boneka, Gaya kagak. Ya, elah sabar itu. Bagi rezeki namanya. Ya udah deh, kalau begitu kita lihat nih si Umi. Si Umi juga nih, aduh, dia pikir dia anak pungut. Benernya bagaimana juga Kak Becky nggak tahu. Kita Muka lu pucet amat sih. Kenapa lu? Kayak cacing disundut rokok. Kelonjotan begitu. What happened aya naon atuh? Gawat nih, Bang, gawat. Ya gawat apaan? Polisnya bertelur. Bukan. Usalmi berubah kulit. Apaan sih? Gambreng telepet anu. Bukan. Ya, Ini apaan? persoalan lebih gawat daripada itu. Ya apaan? Udah langsung aja deh, to the point, to the point. Abang. Apaan? Iya cepetan ngomong. Abang bisa dipercaya nggak? Wow, selama bukan soal duit, abang bisa dipercaya. Soalnya kalau soal duit, abang suka lupa. Duit orang disangka duit abang sendiri. Udah habis jajanin. Iya, saya udah tahu kalau persoalan itu. Tapi ini bukan soal duit, Bang. Soal apaan? Soal apaan? Aduh, saya kagak kuat deh nyeritainnya, Bang. Ya udah, pegangin deh. Abang mah. Hah? Aduh. Rasanya ayah ingin meneteskan air mata. Air jangan dibuang-buang. Pam sekarang lagi naik. Udah nih, jangan nangis. Hemat energi, hemat biaya. Abang jangan bercanda dong. Ah. Bang, apaan? Kalau abang kata orang bukan anak kandung bagaimana, Bang? Hah? Maksudnya anak pungut gitu, Bang. Anak pungut? Ayo dikata anak pungut. Siapa yang bilang, Mi? Katakan padaku. Bukan abang. Tapi peristiwa itu menimpa pada diriku. Alhamdulillah. Berarti bukan gosip aja dong. Berarti lu lagi apes, Mi. Tapi siapa sih yang iseng ngomongin kayak begituan tuh? Ah, ayah dengar bukan dari omongan, Bang. Tapi dari apaan? Tapi dari orangnya sendiri. Dari orang sendiri? Iya, dia ngaku sebagai babe ayah, Bang. Hah? Tuh, lihat tuh. Orangnya masih nongkrong di depan, no. Di jalanan, no. Depan rumah kita, no. Coba, ayo Tuh, lihat dulu udah ya. beberapa hari ini dia ngikutin ayah terus, Bang. Ah, kagak ada siapa-siapa. Lu ngigo kali ya. Di depan cuma ada soang. Ah, maksudnya lu keturunan soang? Pantesan suka nyoser mulu. Sembarangan. Abang tuh yang Apaan? keturunan kuda lumping. Ih, makan beling dong gua. Bukan, makan karet Apa? gelang, makanya Karet perutnya gelang. jadi melar. Iya, tapi pan biar melar gini banyak yang nemenin dong. Duh. Pas tadi aye pas lagi pulang dari warung Po Gambreng tuh beli minyak kelapa tuh. Hah? Tuh orang langsung aja bang ngedekep aye. Wah, anget dong. Wah gitu. Dari belakang bang. Dari belakang. Aduh, sakit gak? Ih, sakit dong. Aduh, sial. Aduh, tuh orang beberapa hari ini ngikutin aye. Serem terus, gak orangnya? ngikutin. Iya bang. Terus, lalu. Terusnya ya akhirnya sih fans aye doang Fans? gitu. Oh, iya. Kan gara-gara aye menang tarik tambang waktu tahun baru kemarin tuh. Ya terusnya gitu deh. Lu kira fans Kan fans gitu? aye banyak juga. Mm-mm. Terus gimana? Pas waktu di warung Po Gambreng, dia ngikutin terus gitu? Iya. Terus dia pas lagi aye nyampe di warung Po Gambreng langsung dijegat bang. Wah, main galasin. Melasin. Dicegat bang gitu. Aye begini. Terus dia ngomong gini. Gimana? Umi anakku, kau yang dulu hilang di pasar kaget. Ya Allah. Gitu. Terus ya pas umurmu 2 tahun, dia ngomongnya sampai nangis-nangis bang. Nangis-nangis. Iya. Ya udah, pas yang dia tekap begitu, berontak aja deh. Berontak. Aye kagak berani gitu. Langsung aja lari. Terus tuh minyak kelapanya tumpah deh. Nah, lu Jatuh. dimarahinnya lu. Nah, lu dimarahin nya lo bakalan. Nah. Nih, mana minyak kelapanya lo lama banget sih? Mana? Nyalain goreng cepetan. Malah ngobrol aja lo. Minyak kelapanya tumpahnya. Hah? Tumpah? Lu gimana sih, ah? Disuruh beli minyak kelapa aja juga. Percuma gue punya anak perempuan, kagak becus. Udah sana beli, Din, minyak kelapa. Lah, masa ayah kan laki-laki malunya. Ih, kenapa hubungannya sama minyak kelapa laki-laki? Udah sana beli. Nah, iya deh. Malu-malu makannya kagak malu lo. Ah. Beli lagi nih, anak perempuan. Kapan sih lo nyenengin hatinya lo, ha? Ah, kerja kagak becus lo. Percuma gue punya anak lo, tau gak? Mirip sekali dengan anakku yang hilang 8 tahun lalu di pasar kaget. Namanya si Yeti, teliti, Julaiti, Titi, teliti sebelum membeli. Bertahun-tahun Ai mencari si Yeti sampai ke kutub utara. Kali aja dia diangkat sama orang Eskimo di sana. Ternyata diangkat sama si Jali yang badannya kayak es mambu. Terus bininya Pak Puji mana? Bini aye. Aduh, Pak Puji jangan nangis dong. Malu liatin orang. Ayo tuh paling nggak bisa deh kalau lihat orang nangis. Bawaannya pengen, aduh gimana gitu. Boy pengen. Bini aye sekarang ada di kutub utara. Waktu aye sama dia nyari si Yeti ke sono, dia nggak mau pulang ke Indonesia. Kepincut sama orang Eskimo. Kucai, kalau benar si Umi itu anak Pak Kucai, Pak Kucai harus berjuang untuk merebut kembali si Umi, walaupun harus lewat meja pengadilan. Nah, lagian semenjak dirawat sama keluarganya si Jali, si Umi itu anaknya jadi bangor, mulutnya comel, judes, kerjaannya tuh ngomongin orang aja deh. Sekarang waktunya Pak Kucai untuk ngambil kembali si Umi dari tangannya si Jali. Daripada ntar dia salah urus kayak aye, kan bisa repot. Kucai, emangnya sebenarnya tuh Umi bener-bener anaknya Pak Kucai? Ya ampun, masa nggak percaya sih? Berani sumpah deh, disamber geledek rame-rame. Yeay, samber geledek sih ngajak-ngajak. Enggak lah, Hai. Tapi kalau menurut feeling Aye emang bener kok. Kayaknya si Umi tuh bukan anaknya Rogaye. Soalnya tuh nggak ada mirip-miripnya gitu. Lihat aja tuh, si Udin. Si Udin tuh badannya bulat kayak babenya. Iya, bulat kan? Benar-benar. Si Puput. Puput tuh mukanya tuh mirip sama Rogaye. Nah kalau si Umi, mirip sama Aye. Umi tuh, kagak. Nih, si Umi tuh kagak mirip sama Nyak Mumun. Terus si Umi tuh lebih mirip bila dibandingkan dengan percampuran antara Pak Tile dan Adi Juwita deh. Bener juga ya. Nah, bener juga. Pak Kucai harus ngambil lagi si Umi. Ayo Bung rebut kembali. Ayo bantu. Merdeka. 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 Tapi gimana? Iya. Si Umi tuh pernah cerita kayak tau gak? Cerita apaan? Dia suka ngerasa dibedain. Hah? Waktu si Udin dibeliin sepatu, dia kagak. Waktu si Puput dibeliin sepeda, dia kagak.